Vieron que pasa esto de que vivimos un gran desalojo. Ahora está muy notorio el tema del desalojo con los mapuches en el sur y esa lucha, esta situación tan injusta que se vive, ¿no? A ver, tengo algún problema con la... ¿Se escucha? ¿Se sigue escuchando? Yo no me escucho, ¿eh? Hola, hola. Chicos. Antiguo labrador de Armando Tejada Gómez. La tierra estaba de antes, señor. Iban los ríos como niños potentes siguiéndole el regazo, lamiéndole la tierna caparazón de greda con sus campanas líquidas, sus sales planetarias. Iban los ríos solos subiéndose a los árboles, buscándole la sombra, procreando a los pájaros. Y la tierra era un ancho territorio, señor, porque entonces la tierra no era buena ni mala, solamente camino, luna de la distancia. Porque entonces la tierra no terminaba nunca y el pan era un velero de la espiga lejana. Ah, pero el viento lo sabe, ¿eh? Siembra su siembra unánime. La desata de noche con los dedos del aire, su tránsito caliente le deshace los límites. La libera de tantos oscuros propietarios. Yo sé, señor, yo he visto la noche sobre el campo, su condición de estrella, su silencio pesado. Y digo que no es cierto que puedan alquilarla, que le alambren el torso, que le vendan la espalda, porque la tierra entera pertenece a la noche, al universo entero. Pertenece al sudor de la azada que mueve la fatiga campesina del mundo, a la voluntad labriega como una enorme pala. Pertenece al que sabe celebrar la alegría de ver crecer las plantas, al cómplice del sol, al sembrador callado que pone la semilla como un semen dichoso y espera lentamente el milagro del agua. Porque sin esta frente, sin este duro brazo, sin el tiempo al estajo de gastarnos las manos, ¿quién dará testimonio de la vida en la tierra? Si no ha de prepararnos la primavera, el vino, el fermento gredoso de donde viene el campo. Por eso yo pregunto, señor, ¿cuándo es el día? ¿A qué hora justamente vamos a rescatarla? ¿Qué hombres vendrán conmigo? ¿Qué canción cantaremos? ¿Qué flores sembraremos a donde está la alambrada? Digo que este mensaje debe saberlo América, que no solo nosotros, que cada uno lo sepa. Porque hay un continente de tierra sometida, gordos concesionarios, carbón comprometido. Hay zonas donde el hambre putea la agonía y esclavitud de estaño, pobre de miseria. Hay trigo condenado a los precios siniestros, petróleo al que amenazan su primavera negra, naranjas exportadas con tanto sol a cuesta. Hay niños que no llegan a hombres, caen antes y se van, sonrisa abajo, muerte abajo, y se pierden entre los destituidos que cae y se disgrega. Que no solo nosotros, que cada uno lo sepa. Golpeo esta guitarra elemental, ¿amén? Meterle adentro una zamba furiosa, mi percusión de sangre, señor. Ese latido tan pariente del aire, tan sol, tan repartido, entre una antigua música de azúcar en nosotros, para que desde el hombre continental subamos, almíbar solidario, familia amanecida, a empujar la esperanza, pobrecita, mestiza, a desatar las manos de América Nativa. La tierra estaba de antes, señor. Iban los ríos, luz con la lengua húmeda, iban árbol arriba a besar el tumulto donde empieza la vida. Por eso yo pregunto, señor, ¿cuándo? ¿Cuándo es el día? Perdón, ¿eh? Los actores de la comprida trabajar con los fueros. En junio del 2017, un informe de UNICEF asegura que en Argentina el 47,7% de los niños que van de 0 a 17 años son pobres. Mucho, ¿no? Pero unos días después, la Universidad Católica Argentina, en su informe anual de deuda social, sale a decir que ese informe no es real y que en realidad la cifra asciende al 59,8%. Mucho más. Pero que estamos mejor.
porque en el 2010 esa cifra ascendía al 63%. ¿Cuánto? Nuestros niños. Escuchen lo que escribía Armando Tejada Gómez hace muchísimos años. A esta hora exactamente, hay un niño en la calle. Le digo amor, le digo, recuerdo que yo andaba con las primeras luces de mi sangre vendiendo una oscura vergüenza, la historia, el tiempo. Diarios, diarios. Y es cuando recuerdo aún las presidencias, urgentes abogados, conservadores, hasta. Cuando subo a la vida juntando la inocencia, mi niñez triturada por escasos centavos, por la cantidad mínima de pagar la estadía como un vagón de cargas. Y saber que mi madre hasta ahora está esperando. Quiero decir, la madre del niño innumerable que sale y nos pregunta con su rostro de madre, ¿qué han hecho de la vida? ¿Dónde pondré la sangre? ¿Qué haré con mis semillas si hay un niño en la calle? ¿Dónde andarán los niños que venían conmigo ganándose la vida por los cuatro costados? Porque en este camino del hostil, ferozmente, cayó el toto de frente, con su poquita sangre, con su ropa de fe, su dolor a pedazos. Y hoy necesito saber cuáles son días, mi canción necesita saber si te han salvado. Porque si no es inútil mi juventud de música, y ha de dolerme mucho la primavera este año. Importan dos maneras de concebir el mundo. Una, salvarse solo. Arrojar ciegamente a los demás de la balsa. La otra, un destino de salvarse con todo. Comprometer la vida hasta el último náufrago. No dormir esta noche si hay un niño en la calle. Cuando uno anda por los pueblos del país, o recorre en trenes sus geografías de silencio, la patria, se debe mirar al hombre con los niños desnudos y a preguntar a qué fecha exactamente pertenece su hambre. ¿Qué historia les concierne? ¿Qué lugar en el mapa? ¿Por qué uno norte adentro y sur adentro? Encuentra la espalda escandalosa de las grandes ciudades, nutriéndose de trigo, vino, cañaverales con el azúcar subiendo como un punto en el aire. Uno se encuentra con la gente, los jornales escasos, una sorda tarea de madres con horarios y padres silenciosos ponidos en las fábricas. Hay días que uno andando de madrugada se encuentra con la intemperie dormida con un niño entre los brazos. Uno recuerda nombres, anécdotas, señores que en París han bebido por la antigua gracia de Dios y sobre la balsa han descubierto la soledad de frente y la índole triste del hombre solitario. En tanto sus señores tienen angustias y cambian de alhajas esta tarde y amantes esta noche, porque el tedio que llevan ya no entra en el mundo, y ellos son accionistas de los niños descalzos. Ellos han olvidado que hay un niño en la calle, que hay millones de niños que viven en la calle y multitud de niños que crecen en la calle. A esta hora exactamente hay un niño creciendo. Yo lo veo apretando su corazón pequeño, mirándonos a todos con sus ojos de fábula. Él viene y sube hacia el hombre acumulando cosas. Un relámpago trunco le cruza la mirada porque nadie protege esa vida que crece. El amor se ha perdido. Sí, el amor se ha perdido, como un niño en la calle.